Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, дьэ, 2025 сылбытыгар дьэ, бастакы тайм-аут биэрии барыгытын кэлбит саҥа сылынан уонна оттон хас чэппиэр ахсын мантан ыла дьэ сыл устата тайм-аут биэриини көтүтүмэн быйыл хаамайтон эмиэ этэргэ дылы биһиги тумус туттар спортсменнарбытын бу студияҕа ыҥыран иһиэхпит. Бастакы, бу 2025 сылга бастакы ыалдьыппыт доҕоттор. Дьэ, көҥүл тустууга норуоттар икки арылаах кылаастаах спорт маастара, хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара, элбэх норуоттар икки арылааҕы турнирдар кыайыылаахтара, Саха сирин үс төгүллээх, Уһук Илин сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ билигин 18 саастарыгар дылы оҕолорго көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ Кузьма Сивцев ыалдьыттыыр доҕоттор. Кузьма, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Николай. Аха. Дьэ, төһө бэт хаҥа дьыл аастай, хаҥа дьылгын хайдах көрүстүн, кэпсээ. Саҥа дьылбынтан үгэс быһыытынан дьиэ кэргэммин, дьиэ кэргэн аймахтарын кытта көрсүбүтүм. 2025 сыл дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолан үчүгэй баайдык дьоммун-сэргэбин кытта кэсүүппүт. Уопсайынан бу сыл 2025 сыл эйиэхэ хайдах буолла? Сүрүн ситиилэрин кэпсээ. Бу 2024 сылга тон долгутуулаах, оннуттан элбэх түмүктэрдээх сыл буолла диэммин хайыахпын баарым. Үлэм өттүнэн киирдэххэ быйыл Международные спортивные игры Дети Азии ахсыс оонньууларга көҥүл тустууга сборная команда командатын бэлэмнээммититтэн ситиилээхтик туһуннубут диэн сыанабылы хайыыбыт. Оннуттан дьиэбитигэр уоппутугар достойно дьоммут-сэргэбит ортотугар кытынныбыт. Оннуттан икки чемпионнаахпыт, икки иккис, биир үһүс. Оннуттан ити кыраастаах уолаттар диэн буоллар, 16 аастарыгар дылы. Оннуттан ити сборная команданы бэлэмнээн сборная команда тренердэрбин кытта бииргэ үллээммит, салалтабытын кытта бииргэ үллээммит бу ситиһии кэллэ диэммин этиэхпин баарым. Эн хаһааҥҥыттан бу сүрүн тренеринэн анаммыккыный оҕолорго? Мин сүрбэт киһилаахха анаммытым. Онутун бу сүрбэ төрт сыл декабрьтан 16 саастарыгар дылы эмиттэн бу ананаммын тутун үллээн хамсаан эрэ саҥа. Бастаан эн ото икки сыл 16 саастарыгылы үллээтин. Онтон билигин эйигин 18 саастарыгылы көрдүлэр. Переход курдук буолар. Онтон быйыл 16 саастарыттан үллээн хамсаан хайахтаахпын. Оччоҕо эн оннугар 16 саастарга дылы ким буолдай сүрүн тренер? 16-ларга дылы Вячеслав Иванович Данилов Модун Гүллээбит тренер киниэрдэрдэ 16 саастарыгар дылы начальник сборной команданан дьута Степан Петрович Степсеп салалтатынан. Онтон бу Степан Петрович уонна мин буолан бары үчүгэй баайдык тэҥҥэ үлэлээбиппит. Уонна кини билин 16 саастарыгар дылы ананан үлэлээн эрэр. Данилов те Вячеслав. Сөп, онон саҥа хамаандаҕа эмиэ ситиһиини баҕарабыт. Дьэ, онон эйиэхэ сүрдээх эппиэтинэстээх үлэ анаммыт анаммыккын үлэҕэ. Тоҕо диэтэр бу оҕолортон холобура улахан дьоҥҥо көһөр хаамайтан туох булла батта ыарахан. А младший юношаттан кадет возраһа, онуттан ити возрастка улахан эппиэтинэстээҕин өйдүүбүн. Онуттан дальше-оттон күүскүлээммит оттон бу сахабыт тустуутун фанаттарын бу элбэх тустууну билэр дьон эргэ итэҕэлин эрэннэриммит үчүгэйдик достойно үлүөхпүт диэн саныыбын. Сөп. Бэйэн туһунан кэпсэтиэххэ тоҕо диэтэр эн эмиэ бу киэҥник биллэр тустууккун элбэхтэ биһигини саха норуотун эмиэ үөрдэн тураҕын дии Коркин да турнирын кыайа сылдьыбытын Болгарияҕа Дан Колоп турнирын кыайбыккын өйдүүбүн ити Монголияҕа даҕаны ситиилээхтик кыттыбытын дии аны бэйэҥ кэпсээ бастакы тренерин кими ханна бастакы холобура хардыгын оҥорбуккунүй тустууга ханна төрөөбүккүнүй бастакы хардыыбын Намҥа оҥорбутум онуттан ити 99 сыллаахха оччолорго 90 саастаахпар ону мин бастакы тренердарбынан Гоголев Алексей Алексеевич, Павлов Кирилл Спиридонович, Чердонов Семен Сергеевич буоланнар Намҥа бэйэтигэр да? Намҥа бэйэтигэр. Оннуттан кэлин диэбиттээх сылдьар этим. Онтон кэлин интернакка киирэн үөрэммитим. Уонна салгыы оскуоланы бүтэрэн бараммын онус кылаастан училище Олимпийского резерва Сивцев Степан Петрович салалтатынан дьарыктанаммын саҕалаабытым. Оннуттан бастакы көрдөрүүлэрим бу онус кылааска мин кадеттарга республика аан бастаан кадеттарга республика аан бастаан үһүс буолбутум. Ол уже сыл Дальний Востокка оҕолорго иккис уонна Таккылаҕа Россия Таккамын туста сылдьыбытым 63 киилэҕэ. Вот онуттан ол аллахай миэхэ эмиэ олохпор элбэҕи биэрбитэ. Мин онтон ылата бу училище Олимпийского резерва үөрэнээччитэ буоламмын салгыы араас всероссийскай международный турнирдарга оннуттан кэлин буоллахан дьоҥҥо дальше тустан ситиһиилээх туттан тустубутум диэн мэлтэхпин баарын холобурбар. Улата эн улаатан бараҥҥын деп бастакы хитиилэрин кэлбиттэрэ битти. Улахан класстарга. Улахан класстартан кэлбиттэрэ. Ол иннинэ арый бу улаатар диэн буоламмын организмым баар эмиэ бытааннык эмиэ айдубут буолуон сөп диэн Мин өйдүүрбүнэн эн кырдьык улахан ыйааһыҥҥа ата кисэрин орто ыйааһыҥҥа дии. Ол иһин холобура кэнин истиипи ол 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 иннинэ холобура хин үстүү түөттүү эргиир маннык үчүгэй баады киссэҕин дии ону киссэн мохотторор этин үчүгэй баады мельницалыыргын өйдүүбүн аха Оннугаһаттын уһун уһун этин дии уһун уһун ырган хаос этим оннуттан бу 63 килеттен 63 килеҕа бастакы төсүтиһибин республикаҕа эбиһэн аҕыска үт биэһэн аҕыс килеҕа Тарскайга оҕолорго имэспитим олунан мен долгутуулаах кэм этэ. Онно киһиэхэ бээтир спортсмеҥҥа уверенность киирэн, дальше бу Дальний Востокка тиийэн миэстэлэһэн, онтон таххылаах Россия оҕолорго тустубутум. Оччоҕо эн улаханнык этэргэ дылы ыйаһан түөрбэккэн ыйаһанта ыйаһаҥҥа таххан испитин дии. А ону курдук таххан испитим, онтон улахан дьоҥҥо тустарым хаҕана 74 84 килиин этэ дии. Онно 74 килеҕэ аухан килеттен, аухан бир килеттен тутар этим. Оннуттан международный турнирга кикили допустаах булан хэттен алта, онтон допуһуох булан хэттен төрткө Дальний Востокка, Россияга түһэрээччибин. Онтон бу Всероссийскай турнирдарга Дальний Востокка аухан төкө кисээччибин. Дьэ сахаха уһун уолгуна, улахан доруобай уолгун дии, төрүттэрин туһуна кэпсээ. Аҕам Сивцев Афанасий Афанасьевич кини оттон эмиэ тустууну алахай фанат уонна оттон миин кырадахпыттан эмиэ бу тустуу туһунан остуоруйалары кэпсээн хайаан иннээн тустууга миигин сыһарбыта буолуо дии саныыбын. Вот уонна оттон аҕам билигин ох оннуттан кини бу баҕа санаатын уонна кини бу тустууга оҕордаҕыттан сыстыгас уонна тустууну билэр буоларыттан күн бүгүнүгэр да бу бэриниилээхтик дьарыктанан уонна күн бүгүнүгэр да түлүйэ-хамсыы сылдьарбыттан эмиэ түбэрэбин. Ийэм Сивцева Анна Афанасьевна кини Уус Алдан Дүпсүнүттэн төрүттээх. Ээ, чэ аҥарын Уус Алдан эбит дии. Атын аннык аан. Вот, онуттан кини эмиэ күстээх дьон сыдьаана диэби курдуктан бэйэм оннук дьонум оннук диэн кэпсииллэр. Оннуттан кинилэр эмиэ дьоно улахан туох буоланнарыттан баарымнык курдук эмиэ улахан. Очон төрүттэргэр күстээх дьоннор бааллар диye. Дьонум кэпсииллэр. Ийэн өттүнэн да? Ийэм да өттүнэн, аҕам да өттүнэн. Аҕам өттүнэн аҕам Аҕам өттүнэн Чурапчы Мугудайтан төрүттээх аҕам. Онно кини эмиэ аҕата улахан уһун киһи диэн аҕам кэпсиир этэ. Оччоҕо биири ийэн Уус Алдан Дүпсүнэ диэтин да? Онтон аҕан Чурапчы Чурапчы Мугудайтан. Мугудайтан төрүттээх эрээри Намҥа олохсуйбуттар Намҥа олохсуйбуттара. Оннуттан биһэн төрөөмүт дальше бу. Эн бэйэн Намҥа төрөөтөҕүн дии. Бэйэм Намҥа төрөөбүтүм, онно үөрэммитим. Оттон бу ийэн аҕан тугунан үлэлииллэр этэй? Аҕам строитель этэ. Кини Намҥа бастакы таас дьиэлэри тута туппута. Ити улахан биһиэхэ баар первый школалары это бастакы таас тутууларга Намҥа тутулуу тутууга барытыгар кини онно үлэлээбитэ. Вот ийэм эрдэ манна куоракка киномеханикынан үлэлии сылдьыбыта. Тыы, творческай киһи эбит, Вот, оны киномеханик үлэлдьибитэ уонна то билин пенсияҕа олорор. Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт улахан убайдаахпын Афанасий Афанасьевич Сивцев кини билигин улуустааҕы Нам киин балыыһатыгар бухгалтерынан үлэлиир. Сивцева Татьяна Афанасьевна диэн эдьиийдээхпин. Кини билигин иккис нүмердээх оскуолаҕа Намҥа саха тылын учуутала. Онтон мин кэлэбин. Онно миигиттэн балыс. Балтылаахпын Сивцева Розалия Афанасьевна, билигин Онуфриева диэн кэргэнинэн. Кини манна куоракка оҕолоох, кэргэннээх, оннуттан по уходу олорор. Бииргэ төрөөбүттэрин спордунан дьарыктамматахтара? Бииргэ төрөөбүттэрим улаханнык спордунан дьарыктамматахтара. Убайым мин картак оҕо кыралаан тустар этэ, оннук эдьиийим картак сүүрэр этэ диэбит курдук. Онтон мин бэйэм бу спортивный школаҕа интернакка киирэммин дьарыктанаммын дальше тустааҕалаабытым. Дэ туохха төһаамы улахан хитиһиин туох буолуо дии ити Дан Колопка уонна ити Коркиҥҥа кыйын дии тоҕо это международник буолбутун Аха ити Дан Колопка үһүс болаажыбытым үһүс буолбутун эр бай үһүс буолбутун уонна Коркин турнирга кыайбытым Монголия Open уонна Казахстаҥҥа Турция буолбут международный турнирга имэспитим Уонна то студеннарга Россияҕа иккитэ биирдэ иккис, биирдэ үһүс буолааччыбытым. Дьэ, тугу кэпсиэххэ ол Болгария тустубуккун? Ону Болгария 2012 сыллаахха ровно предолимпийская Россия туох этэ турнир этэ онно ол күрэхтиһэ кыттарбытыгар төттө бэстэ киирсэммин үһүс буолбутум онно биһи аһаммытыгар Болгарияттан тустар Белоруссияттан тустар Мурат Гайдаров Гайдаров бастаабыта. Кини олимпийскай призер этэ ол иннинэ. Уонна кинини кытта финалга Кирилл Терзиев Болгарияттан тустубута. Эккин финаллаабыттара. Онон Мурат Гайдаров бастаабыта. Кирилл Терзиев иккис буолбута. Мен үһүс буолбутум. Уонна 74-кэ канадец Генри Метклов диэн ити Семен Семеновтааҕын кытта тустубут аан дойду бэһис буолбут ол үһүс буолбута ол пьедесталга үчүгэй баа этэ онно турарга аттан холлаа дьону кытта аттан холлаа дьону кытта тураммын үчүгэй баайдык тустубуппут дьэ уонна тугу кэстиэххэ Коркины ити хас сыллаахха этэй Коркин 2011 сыллаахха этэ октябрь күүстээх уолаттар кайтылаабытын басты иккис октябрьга буолбутун олус өйдүүбүн полтинникка буолбута онно долгутуулаах этэ Оннуттан мин темная лошадка курдук булаам дии. Улахан маннык международный уровеньга улахан тохт улахан ситиһиим этэ. Оннуттан манна дьиэбитигэр уолбутугар буолбут күрэхтэһиигэ эмиэ үстэ түөттэ тустаммын, түөттэ биэстэ тустаммын бастаабытым. Оннуттан билигин Киргизия уон аҕыстар сыл старший тренера Азат Донбаевы кытта тустубуппун өйдүүбүн. Кинини кытта кини учурга Азия призера этэ 6-16 килоҕа. Вот уонна биир өттүттэн сетка өттүттэн азербайджанец, турак, эрмээн вот элбэхтэр Бары международниктар. Уонна ити Дагестантан 6-16 кило тустаһаджыбы ерийиҥҥэ бастаабыт Амир Беруков эмиэ баар этэ. Онуттан ол хаана состав күүстээх этэ. Күүстээх этэ. Ити составка холобура ким да игин бастыы диэн аабат этэ. Онон олох соһуччу дии. Олох хас биирдии киинэ тымындык ахсааҥҥыт Оччолорго били периодынан этэ. Ону периодынан булан онно арыы тустуум тактикатын сөпкө туруоран, ханнара анньыһан, ханнара хайра өттүтүгэр вылырыскынан диэби курдук үс период бастакы период кайтараҕын, иккискэ клинч индиэби курдук үһүскэ киирэн кыайан кэбиһаанын Оттон уһун тыннаах уонна функциональный ким бэрэмнээх ол тустуугар Оннук этэ эн бүтэһиккэ дылы олох эккэрдэ дьаҥҥын надлаа бааллары ылаҥҥын олох биһигини үөрдүбүтүн онно этэргэ дылы бары олох соһуйбуттара үөрбүттэрэ дьэ олох күүстээх астаапка дьэ саха буола онно бу биһи туох буллаҕа дьэ ити хэттон түөт этэ дии хэттон түөккэ холобура куруутун бастаабат буоллахпыт дии ол иһин хэттон түөккэ бастаабакка ону ити хаамай аан дойдуга туох булла ыарахан ыйахан ол кэнниттэн таһаразы барымын студеннар Россия королевский весть ааттылар ол кэнниттэн таһаразы барымын студеннар Россия Калининградка эмиэспитим оччорго Егор Пономарев эмиэ ол Калининградка бастаан кини студеннарга аан дойдуга таххааччыта. Онно эмиэ оттон кини онно бастаабыт эмиэ бастакы туга этэ, кыайыыта курдук этэ. Онно эмиэ үөрэн-көтөн диэбит курдук. Вот. Уонна ол кэнниттэн харазы туохха Болгария тиийэн үһүс буолбутум. Ол кэнниттэн харазы это ол же сыл булла дии. 12 сыллаахха Монголияҕа, Монголия Open таххан тустубутум. Онно эмиэ олимпийскай отбор этэ Монголияҕа. Ону финалга эмиэ үстэ түөртэ тустаммын, түөртэ биэстэ тустаммын финаллаабытым. Уонна Монголга эти Дамдин Дорж диэн бар Дамдин Дамдин Дорж диэн монгол. Кини 2012 сыллаахха кини Олимпиадаҕа таххан Пуржап Нурбаттын бэйэлэрин кытта конкуренциялаһаллар этэ. Оннуттан бу манна олимпийскай эмиэ отбор буолар диэбиттэрэ кинилэргэ бэйэлэригэр. Оннуттан ол киниэхэ кайтарбытым финалга иккис буолбутум. Онно ол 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 турниры кыайан Монголия Опенны кыайан кини Олимпиадаҕа кини кыттыбыта. Олох күүстээх турнирга дии финаллаабыккын. Ити хаамай ити күөгэр күнүн ити хыртаҕа дии. 2011 13 сылларга дылы результаттан результатта стабильно баар этилэр. Барыс буолбут стартерга барытыгар төнмөстүлэһэн бастаан үсүһэр киирэн ити күрэхтиилэр кыттылар. Онтон буллаҕына холобура ыйааһын улааппыта эрээри иһин би тустаһа дьыбытын бүтэһиккэ дылы. Диэн бүтэһиккин хаан тустум. Аҕыһан төрт килоҕа дылы. Аҕыһан төрткэ көспүтүм. Онно ыйааһыным 83 инэтэ. Онтон 2013 сыл 14 сыллаахха бараммын Аял Лазарев, Увар Тимофеев буоламмыт Осетия сбордаммыппыт. Онно ыйааһыммын күүскэ кашка өтүтүгэр таһааран ыйааһыммын аҕыһан сэттэ гына сылдьыбытым. Вот, онтон 84 килоҕа Минскэйгэ международный турнирга кыттыбыппыт, Медведь киэнигэр. Вот, кыттыбытым. Онтон бастакы тугум буолан Ридааны били. Оттон бастакы международный стартым этэ. Вот, онтон ол 64 килоны стартыр ол 64 кайтарбытым. Дьэ бу Уһук Илин, Дальний Восток диэн була ньучалыта. Ону хэт-этэ кыйан тураҕын. Ити ханна-ханна ыйаһаннарга кыйбыккын өйдүүгүн да? Дьэ мен көрдөхпүнэ наар сылдьыбытым отун тухары эн нар бастыыр ити. Ити хэттэ кыйбыкар бартыгар Мин илэ харахпын көрдүм була. Тустаах дьоммун так хэттэ он төрттэ хаалаабытым. Хэттэ он төрткэ бастаабытым, хэттэ он тоҕуска бастаабытым, 84-кэ, онтон кэлин 86 диэн буолбута, 92, 97 килэ. Уларыта хайдах өйдүүбүнэн наар. Бес яһаҥҥа бастаабытым. Ким кэлэ кэлэ Бес алты яһаҥҥа бастаабытым. Онуттан ити кэлин яһан били арыы уларыйан бутуйбута дии. 74 урут 84 этэ, билин 74 79 буолбута. 84 86 92 97 диэн. Оннук алта яһаҥҥа бастаабыппын. Ити үксүн нар Нерюнгригэ буолар этэ дии. Онно Нерюнгригэ буолбута, Хабаровскайга буолбута, уонна Улаан Үдэҕэ буола сылдьыбыта. 97 килэ анна бастаабытым. Дьэ, сөҕөмөр көрдөрүү эмиэ, дии. Итинник көрүөххэ баар эбит. Ким эмиэнник элбэх ыйааһыҥҥа Дальний Восток бастаатар уоҕара. Дии, ини көрүөх. Уолаттар баалар Ньургун Сергейниин чугаһаппыта буолуо. Хота хеттон тиөккө сотах буллаа ян курдук. Ол иһин кини туох буллаа. Икки ыйааһыҥҥа бастаабыт буолуон сөп. Оннук буолуон сөп. 92 97. Онтон бу ыйааһынын элбэх. Уларыппыт ыйааһыны. Онон онон буолан ити араас-араас ыйааһыҥҥа Дальний Восток бастаабыт киһи мен санаабар инне хуох да буолуон сөп. 125 эрэ хаалан. Онон этэр билин да этэргин булла. Билин сахан хай? 35. 35. Хаан эме оттон ыйааһынын эбилинэ. 125-ке рекордка барыххан сөп. Билигин уже сүрүн сцена бартын үлэбэр урабын. Олентон урут ити бэйэм баҕа маннык туох курдук намҥа үлүһэ дьаммын бараммын тустар этим. Онтон билигин бу улахан эппиэтинэстээх үлэҕэ киирбиппин өйдөөммүн оттон бу арыйдааны бу күрэхтэһиим тугу эмиэ арыйааччаата. Ули хапсаайга улаханы көстүбэт булунна. Аа, та хапсаайга эмиэ почти улаханы көрсүбэппин. Онуттан бу старший үлэ тренер үлэтэ диэн эмиэ күннэтэ эмиэ бу тренердэргин кытта сборная команда оҕолорун төрөппүттэрин кытта оннуттан бу арааһынай документ үлэтигэр эмиэ бириэмэ тиийбэт онно онно киһи кыайан аралдьыйбат даҕаны вот ол иһин Билигин этэргэ дылы бу икки сыл туох адаптация курдук бардаҕа дии. Онно этэргэ дылы тустаах дьыбыт киһи буллаан дии. Ону кэлэн баран холобур тренердир ураты эбит буллаа дии. Холобур эмиэ даҕаны тустуу эйгэтигэр сылдьаҕын гынан баран тренер үлэтэ диэн ыарахан була. Ону эккинэн хаанын биллэҕин дии. Оннук аха. Отон тренер үлэтэ диэн эмиэ ынырык уһун уонна циклынан кэлэр үлэ диэнин өйдүүбүн. Оннуттан бу личный тренердэргэ да буоллун, сборная да команда тренердэрэ буоллун, ити улахан эмиэ ынырык эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьаллар тренердэр. Хас биирдии оҕо бу доруобуйатыттан аҕалаан, ис туругуттан аҕалаан, оннуттан бу хасыҥҥы былааннарын, туохтарын барыта күнэ оттон бу тренер личный үрнэшинэн олорор диэн этиэхпин баар. Онтон старший тренердэр биһиттэн бу сыллааҕы былаан, бу сборная команда оҕолорун подводкалаан Дальний Востокка, Россияҕа уонна бу международный стартарга бэлэмниибит була. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги түөрт мүтэлээх тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн салгыы бу Кузьма Сивцевы кытта кэпсэтиэхпит хана да ыраатыма. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Кузьма Сипсев ыалдьыттыыр, норуоттар икки аралаах кылаастаах спорт маастара, билигин оҕолорго республика сүрүн тренерэ доҕоттор көҥүл тустууга. Сөп, салгыы кэпсэтэбит. Аны Кузьма холобура көҥүл тустууга эрэ буолбакка хапсаҕайга эмиэ киэҥник биллибит дьэ спортсмен. Онон дьэ хайыахха кэпсиэххэ. Мин өйдүүрбүнэн 2010 сыллаахха ити Өлүөхүмэ буолбут спортивный оонньууларга эн бастаан тураҕын. Бастаан тураҕын өссө эн ону сэргэ тугу кыайбыта? Хурешка эмиэ туох буолбута дии? Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар киси буолбута, онно эн Синтай трактор ылан тураҕын. Онно биһир дата дьыыппыт, интервью дьыыппыт. Ону кэпсээ Баҕар дьоннор умнан барбыттара буолуо. 14 сыл ааспыт, 15 сыл ааспыт. 2010 сыллаахха этэ Өлүөхүмэҕэ. Оо, Өлүөхүмэҕэ төһөттөн түөрт килэ спартакиадаҕа улууспуттан тустуутум намтан. Вот, онуттан 74 килэҕэ тустаммын үһүс буолбутум. Уонна 75 килэҕэ дылы абсолютнай буолбута. Курдаһан тустууга. Ону тоҕо ити курдаһан тустууга оҥорбуттара дии? Онуттан ровно чемпионат мира булаара турбута. Казах күрэштиҥҥэ ол казах күрэштиҥҥэ отбор курдук оҥорбут курдук буолбут этэ. Ол кэнниттэн бастаабытым. Бастаабыппын кэннэ Казахстаҥҥа 11 сыллаахха Казахстан 11 сыллаахха Казахстаҥҥа казах күрэштиҥҥэ чемпионат мира бараммыт тустаах дьыбыппыт. Онно Увар Тимофеев, Ньургун Чукров, мен уонна Александр Свешников буоламмыт. Онно хапсаҕайы көрдөрбүппүт. Бу мировой туохха ол онно көрдөрөрбүтүгэр ол кэнниттэн бу чемпионат мираларын булан саҕаланан барбыттара. Оччолорго Мастахов Алексей Егорович буоламмыт бара сылдьыбыппыт Казахстаҥҥа. Ол онно казах күрэшкэ тустаммын иккитэ кайбытым, биирдэ кайтарбытым. Кинилэр онно быраабылар эн туох этэ. Китайстар, узбектар, ребята бааллар этэ. Вот онно биһи онно хапсаҕай демонстрацияламмыт открытый күрэхтэһии буолбут онно. Онон Өлүөхүмэҕэ кими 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 кыйбыккын өйдүүгүн да ити? Хайдах эрэ туох баҕайытына билэр билэрдии диэбит курдук. То баар муохпунан уһун бун буоламмын буолуо. Онно хайра балаһанньа эмиэ опережайда он тэһин бэйэм карта бырахсар этим. Оннуттан маннык туохтан тутуһаан куртан куртан тутуһан баран онно онтон бырахсаан захваккын араарбаккын. Вот, оннуттан Юрий Старостиннаах, Прокопий Петровтаах. Хастаап күстээх этэ. Хастаап күстээх этэ. Оннуттан элбэх элбэх этилэр хэттэн түк бары тустубуттар бары киирэн кыттыбыттар бile саҥа туох булаа дии. Үчүгэй баар туох диннэр маннык үчүгэй буолуо маннык интэриэһинэй булаа. Онно киирэммит бары суруттарбыппыт. Вот, оннуттан онно эмиэ төттө биэсэ тустаммын финаллаабытым. Уонна бу финалга миннай уолун кыайбытым. Ол миннай уола бээтэрдэ самбист тохтуһалаах, аляха чувствуйдуур этэ. Оннуттан кини хорох уолаттары кини кэтлаабыта. Онтон мин бэйэм өттүбүттэн биһиттибиттэн Прокопий Петрова кыйбытым булаата полуфиналга. Онно Оччолорго хүрбэлээххин. Эдэр уолгун була. Он тоҕустаах түрбэлээх деді. Сүрбэлээхпин була. Үрбэлээххин. Оны синтай тракторлан үөрдэҕин дьоҥҥор биэрдин дуу атлаатын? Онно туох мин хэтте он туохха хайыыбын 75 кылап суткаҕа ол синтай ойнонор уонна 75-тин үөһээ хапсаҕай буолар. Онно 75 кылы мин кыайабын тарахтары абсолютканы онно хапсаҕай кыз Вадим Семенов Вадим Эдуардович Семенов кыайар. Онон эккен кайбыппыт. Бiri икки старший была Икки тарахтары. Онно онно дойдубутугар Намҥа икки тыһыынча аны биир түөрт сылынан 2014 сылгана намҥа буолбута. Аны үчүгэй баадык биһитини чэстээн, бочуоттаан трактордарбытын иин барытын үчүгэй баадык устанан аҕалан босхо бэйэлэрэ Өлүөхүмэттэн аҕаланнар иннэннэр ол трактордарбытын аҕалаан үчүгэй баа чествование оҥорбуттара Нам киинигэр оны үчүгэй баа эмиэ долгутуулаах баата киһи бэйэтин устуута уонна ол ону кытта тэҥҥэ 2014 сыллааҕы оонньуу уота Намҥа кэлбитэ. Ол тракторгын сонно бэйэҕэр хаалларан үлэлэттин? Ол тракторбун аха бэйэбэр хаалларан үлкаты үлэлэтэн иннээн онтон кэлин атлаабытым. Сөп. Сөп, ото хапсаҕайга. Дьэ хапсаҕайга мин өйдүүбүнэн олох охтон биэрбэт, бүдүрүйбэт олох кисилэри көрдөрөр. Уонна это хотторор да булахана өшкуунун хотторон ди олох элбэҕи элбэхтэ кыйа дьибитинэ. Хаҥалас хапсаҕайын тутуу кыйбыт кэпсээрэ. Ханна ханнык турнирдары? Атын турнирдары турнирдар элбэх турнирдарга яһанарбар басатлаабытым. Ти Ноговицыннарга буоллун, Андросовка буоллун, Аҥселя Хапсаайар буоллун, Хаҥаласка буоллун. Элбэх турнирдарга яһанары бастатылаабытым уонна абсолюткалары эмиэ хаста даҕаны турнирдар кэннэрин кайтылыы сылдьыбытым. Вот уонна республикаҕа үһүс уонна иккис спартакиадаҕа Манчаары үһүсүн буола сылдьыбытым. Вот оннуттан улахан бу республика улахан дарханын кыайбатаҕым. Атаагыттан постоянно оттон лидер ахтебит курдук хенеттан хапсаадыбыт. Сахарина эмиэ кисте кыттардын ди? Сахарина эмиэ хаста да кыттыбытым. Оннуттан эмиэ үчүгэй баай туох этэ. Олох уһун кисиле булаачылар эйннere ди. Энигин бербәкке турар булаачы гин олох. То киһи били кэлин хаҗарга мин хох булан Сахарина айым били киһи арый быстар эйнете. Оннуттан олох харахха тубан көстө-көстө да буоллар киирэн кирсэн Очоҕо билигин хотору аҕыйах сылынан бэтэрээннэргэ тахсыаххын сөбө. Очо онно тус-тусоххун эбиппатта. Хапсаҕайдыххын. Пока блин улаханнык наһаа били туохтунан хайабааппын. Блин хаамай главное бу үлэбинэн хайыбын. Дьэ билин көҥүл тустууга хитиилэргин, хапсаҕайга хитиилэргин кэпсээтибит. Аны дьэ тренер тренерскэй үлэҕэр киириэххэ. Дьэ. Аха. Дьэ бастаан саҕалыыргар холобура эн улахан опытын һырыттаҕын дьэ ону сүрүн тренер буолаҕын үс сыллааҕыта дьэ ону буллааны туох ыарахаттары көрүстүн хаамый Сүрбэк киһиллаахха эрдэ бастаан Степан Петрович Сивцевкэ начальниктыы дьыбытым. Онтон бу 16 хаастарыгар дылы предложение биэрбиттэрин аккаастамматаҕым. Онуттан сыл курдук арыы начальниктаан иннээммин хин арыы удамаҕалатан бу уоссай тэрээһин туох өттүтүгэр уонна сборная команда формирование уонна бу хас биирдии оҕо личный тренердэрин кытта кэпсэтиигэ иҥиигэ бэйэтэ подход туспа сыһан наада дии саныыбын. Онуттан бу бэйэбэр хайаан даҕаны оттон бу үчүгдүк үлэлээн көрдөрөммүн хайаан даҕаны бу оҕолор личный тренердарын бэйэм тула үчүгдүк чугаһатыахтаахпын диэн команда бар. Онуттан бу хайыр кэмнэрбэр миэхэ наставник курдук туох курдук тренерим Сивцев Степан Петрович постоянно бэйэтин баай опытыттан эмиэ куруук направляйдаан хайаан уусай хайысханы эмиэ хайыр этэ көмөлөһөр этэ вот онуттан онно эмиэ Степан Петровичка тугум элбэх махталым кини маннык миигин сөпкө бу сыыһа диэн эмиэ маннык үчүгэй баатык көрдөрөн хайаан эмиэ хайыр этэ. Дьэ, хаамай этэргэ дылы ыарахан холобура Россияҕа кыттар дии. Тоҕо диэтэр холобура метэр кэлэрэ ус устук. Итиннэ эн холобура туох түмүктэри уосунан таһаардын? Бу элбэхтик кытыннаҕын дии. Тупиковайга кытыттаҕыт, аны буллаан эти выходтаах Россия буолар дии. Итиннэ холобура атын Кавказ омуктар эрдэ этэллэр. Ди эрдэ этэллэр то биһи онно холотоххо биһи уолаттарбыт холобура холобура тастан да көстөр ди. Холобура хадда эрэ холобура үгүс оҕолорбут эрдэ туораан халаллар ди хадда эрэ арый туохтара тиийбэт курдук. Эн санааҕар туох тиийбэтий? Мен санаабар инне биир-икки тылынан этэр арый туох диэн этэбин. Переходной Россияҕа бу сборная команда формированиета биһиэхэ күһүн булар. Холобур 16 сылла кэпсиир буоллахпына күһүн булар. Онтон тиэмит переходной Россия кыттабыт. Вот оннуттан ол кэнниттэн переходной Россия кыттыбыппытын кэннэ аны биһиги декабрь ыйга Таккалаах Россияҕа отбордонорбут через Дальний Восток отбордонобут. Вот, онуттан бу бэйэм көрүүбэр биһиги бу элбэх международный соревновательный стартар наадалар дьаһаныбын. Тойтохха мен бу Дети Азии тугунан этэр буоллахпына бастаан оҕолорбутун бу лидердэр булуохтаах булахпыт дии. Сборная командабытыр бу саха сирин чиэһин достойна бу атын омуктары кытта киирсэргэ хайдах бу лидердэр буолабытый диэн. Ону те лидердери булуу бу унарык уһун поездкаттан көстүбүтэ. Биһиги хас даҕаны биирдии балтараалыы иккилиирдээҕи поездкалары оҥорор этибит. Ол поездкалар түмүгүнэн бу оҕолор бэйэлэрин хайдах туруоруналлара, стартарга бэйэлэрин хайдах хайыыллара онно көстөр. Онуттан лидердэрим холобура бу месяцпит биэс месяцпит уолаттар арыйдаманнык чорбойбуттара. Уонна тяжело уолаттарга эрэммиппит. Уонна тяжело уолаттар бутуттан шүдүк туһуннулар диэммин этиэхпин баарабын. Винокуров Ариан бары стартка бардыр месяцпитэ. туох баар турнирдары барытын кыайталаабыта. Ону киниэхэ уже эрэл баар буолбута. Семенов Никифор төрдүн аҕас килэҕимэ бары стартарга барыта мэстэһэр хайыр ол быһыар катыктаан буолан эрэнниир этэ. Онно биэһин икки килэҕэ эмиэ били яаһын эмиэ наһаа түһэрэр эмиэ наһаа тоһох курдук тарыыр биэһин биир биэһин икки килэҕэ этэ. Ону хороҕо манна республикаҕа биэһин икки кыттааччы хайааччы ону кинини биһиги төрдүн аҕас килэҕэ сыллаан соруктааммыт туһунардыбыт. Ол туһуннараммытыттан киһибит оправдайдаан төрдүн аҕас килэҕэ бастаабыта. Вот. Оччоҕо бу холобура хэпкэ быһарбыттар диэн ханаҕа кэллим тоҕо диэтэр эн ити 16-ларыгар лыһаастаах олорукту үллэстэҕин дии. Онтон ол оҕолорун билин барыта улааттылар уонна холобура 18 саастарыгар дылы холобура эппиэтинэстээх тренергэ дьарыктаналлар булла. Ол эн үллээбит оҕолоргун кытта халгыы үллиигин булла. Оннук болар. Үллээбит оҕолорбун кытта переходи гынабын. Ону кинилэр эмиэ уон буоллулар, мен эмиэ кинилэргэ уон болар. Чэ үлэ иһитимэ быстыбат буолла. Эн холобура хаҥатта хаҥа оҕону үөрэтиэххэ наада була хылы быһа дии. Билигин холобура эн ким лидер буоларын, ким туохха холобура үчүгэйин, куһаҕанын барытын билэҕин буолла. Билигин холобура хайдах үлэлиигитий? Холобура сылы супту холобура ханна бэлэмнэнии буоларый? Туох сүрүн күрэхтэһиилэр баалларый? Бута билигин 16 аастарыгар дылы сборная команда формируется гынан билигин бастакы этап сборун Агинскайга сылдьар. Онно сүрбэкки оҕо үс тренер барбыттара. Кинилэр ити Дальний Восточный регион уонна Сибирский федеральный округ региона түмсэннэр 100 оҕолоох Петр Петрович Юмшанов кыттыылаах сбор буола турар Агинскайга. Онно биһи сүрбэкки оҕобут үс тренербит тиэнэ кытта сылдьаллар. Ону таһынан билигин Бэстээх Мэҥэ Хаҥалас Нижнэй Бэстээх баазатыгар эмиэ 87 оҕо бу үһүс дьыалаттан 12 дьыалаҕа дылы сборбут сбордар буола тураллар. Ону таһынан 2012 13 14 сыллаах резервнэй возраспыт оҕолоругар сбор билигин бу триумфка эмиэ үһүс дьыалаттан аҕалан 12 кылла эмиэ буола турар. Дьулустан Николаевич Сивцев салалтатынан кини оттон ити кыра резервнэй возрастка бу оҕолору уонна бу чугас уустааҕын тренердэрэ түмэн онно сбордар буола тураллар. Сөп. Онтон кадет возраһын киэнэ сбора бу ый ортотуттан буолуохтаах училище олимпийский резерва баасатыгар эти уон аҕыстаах уһатта уон аҕыс саастаах оҕолорго вот онно кинилэр Дальнего Востокка барыга онно сборбут онно буолуоҕа. От ити эттин дии холобур элбэх бу улахан элбэх күрэхтиилэргэ кыттыахтарын наада улахан көбүөрдэргэ дии. Ити ити өттүтүгэр холобура туом уларыйыы баар да быйыл. Тун ити өттүтүгэр элбэх күрэхтиигэ кыттарбытыгар биһиги старттары элбэх күрэхтиилэри оҥоруохтаахпыт. Оннуттан финансовай тохтон тутулуктаах. Быйыл төһө көрүллэриттэн төһө көрүллэриттэн Дети Азии кенер үчүгдүк көрбүттэрэ. Ол иһин ол көрүллүбүт уонча миллиону биһи барытын бу оҕолорго осуойа гынаммыт Дети Азии бэлэмнээммит аҕаламмыт үчүгдүк кытынныбыт. Бу сүрбэ бес сыллаабыт бу күннэргэ биллиэхтээх, биллиэҕэ. Онон билиннэхпитинэ уже онно аттараммыт шөбаадык Былаан оҥостоох была хыллааҕы былаан. Хыллааҕы былааммытын уже оҥосто сылдьабыт. Биһиги уже билигин Дальний Востокпут уон аҕыстарыгар до 7-9 февраля буолар. Вот, онтон кыра возраст кэнэ март 15 уон чыгаларыгар буолуо. Уонна холобура ити көстөр дьоһорох холобура биһи быһа эфири нар көрөбүт э ону холобура үгүс оҕолорбут буна хадара күүс уох өттүнэн хотторор кудуктар холобура кимнер хара маннагыттан үллээннэр холобура түргэн маадык баалларын ылан биһэллэр ди биһи уолтабыт холобура аа жо холобура хаһан бу кэтэһэ манаһартахтарына холобура түргэн баайдык кинилэр уон уулга оҥорон биһэллэр или эбэтэр холобура хэттэн уулга ахсааннара ыраатан хаалар дии. Ити өттүтүгэр холобура тактика өттүтүгэр эбэтэр күүс уох өттүтүгэр туох үлэ барарый холобура? Төти биһи оҕолорбут холобура физика өттүнэн кыйтарар курдук эмети баар туох. Онуттан биһиги сборбутугар бу кэнники кэмнэргэ физика өттүтүгэр эмиэ күүскэ өттүн внимание уураммыт үлэлээбит. Уонна бу оҕолорбут бу туох өттүтүнэн психологическай өттүтүнэн эмиэ бар. О, ити эмиэ бар буолах. Ити эмиэ бар. Ол иһин ити элбэх старттар наадалар дьаһаныбын. Элбэх старттар уонна оҕо бэйэтин туруорунарыгар беспрерывный холоро улуустан эрэ булбакка эрэ биһиэхэ манна өссө улахан бу оҕо тустуутугар диэн центр баар эбит оҕолор өссө үчүгэй буолуо беспрерывно оҕолор онно кэлэннэр постоянно дьарыктаналлара буолуо. Аны онно хороҕор маннык болар холобура. Холо 5 баллы биэрэллэр, онтон эккирэтэн бараллар, ылаллар ээ. Эккирэтэн эккирэтэн бириэмэлэр бүтэн хаалар. Ди, ону холобура ити балларын биэрэн бараннар уһуктан үлэлиир дьоннор баллар. Ди, холобура э ылыкка эбит диэн баран баран, онтон хараманнайгыттан ити бастакы баалы, ити бастакы 5 баалылар оҕо олох аҕайах. Ол холо лидердэр ылыахтарын сөп аҕайах оҕо дии. Онтон булан үксүлэрэ буланы кэтэһэн кэтэһэн баран бу холобура балларын биэрэн баран дьэ үллээн хаалыыллар. Ну ылаллар ээ. Кини ылаллар. Техникалара им баар. То бу кэлин бэйэм кэтээн көрдөхпүнэ оҕолор булаа диэммит. Оҕолор киирэннэр били долгуйаллар да буолуо, тохто буолуо, кинилэр били бэйэм бу ааттырбынан арый даҕаны били хабан тусталлар били тугу үөрэппиттэрин, хайаабыттарын диэн. А так биһиги билигин уопсай тустуу моделин бу ыган тустууну сөпкө захваты тутууга опережениеҕа үлэлиһидэбит. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатыман. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, бүгүн биһиги студиябытыгар аһаҕас эфиргэ Кузьма Сивцев ыалдьыттыыр, оҕолорго уонаҕа саастарылла саастаах оҕолорго сүрүн тренер. Дьэ, халкы кэпсэтэбит, ити оҕолор тустуулара кэллибит дии. Ити бу тохтобул бириэмэтигэр эмиэ Кузьмалыын Шөбады кэпсэттибит. Ити холобура Кузьма бэйэтэ Шөбадык быһаарар дии холобура оҕо сылдьан эмиэ инник сборга сылдьан холобура бастаан тустарга холобура Кавказтар атын баҕай кудуктар дии холобура күстээх баҕай кудуктар ол олорон мускуллан тэскиллэн бардахха киһи үөрэнэр дии өйдүүр батта ону холобура биһи оҕолорбут үксүлэрэ мин холобура урут эмиэ көрөр кэтээн көрөр эрдэхпинэ Үгүс оҕолорбут буллана бу хаха хэрийэ тусталлар, бу Сибиир Дальний Восток иһигэр тустан-тустан бараннар бу холобура Дагестан, Осетия, бу Чечня уолаттарын кытта холобура Россияҕа эрэ көсөллөр. Ол иһин була хайда эрэ эмиэ чугуйуу да баар буолуон сөп, дии ол иһин холо тустуу хайда эрэ ханаалары күстээх баа курдук буллахтара дии. Ону түргэн маады кинилэр үллээннэр түргэн маады кыайан биһэллэр, онно эмиэ эһиилгэ дылы онон бүтэн аҕалабыт диэбит. Эһиил биир сылынан эмиэ көстүөхпүтүн сөп ол Дагестаннар кытта. Ол иһин буллаана итиннэ холобура атын суора хайдара ньыманы булуохха наада дии хайдара былааны хайдара хайыхана ити Кузьма ити урут иһи хагана хайдах этэй Таби хаана эми бу очолорго Ю-15, Ю-17 диэн хугата, уон аҕастарыгар да юноша этэ, холор юношаларга. Онтон бу иккитинчи уон сэттэ сылтан Ю-15, Ю-17, Ю-20, Ю-24 диэн баар буолбута дии. Вот, онуттан биһи оҕо хартахпытына элбэх оҕо эмиэ Россия миэстэлэһэр этэ, үчүгэй тусталлар этэ. Онуттан бу такыылаах диэн бу Европа иккис иккис буолбут Европаҕа барар этэ, бастаабыт аан дойду барар этэ оҕолорго уон аҕастарыгар дылы. Билигин уон биэстэригэр дылы бастаабыттарга аан дойду оһох Европа бар, онтон туохтарга уон аҕастарыгар дылы бу билиҥҥи возрастка аан дойдулаах уонна Европалаах. Вот ото бу бэйэм кэтээн көрүүбэр кыдьык Кавказ тустууктара кинилэр күүстэрэ взрывной күүстээхтэр уонна кылгас бириэмэҕэ вылырыс гынан үлэлиир күүстээхтэр кинилэр ол өттүлэр били арый даҕаны түргэн мобильнай хамсаныылары бастакы бириэмэҕэ оҥороллор диэн кэтээн көрөбүн онтон бу биһиги оҕолорбут арый даҕаны били физиологическом плане физически баахар өттүгэр баһайтарарбыт буолуо. Кынан баран мин бу бэйэм көрүүбүнэн биһиги быдан уһунньут уонна уһуннук үлэлиир былчыҥнаахпыт. Ол иһин биһиги бу хас биирдии спортсмеҥҥа кини хас биирдии бу хамсаныытыгар барытыгар чугас сыстаһа дьоммут барытыгын блоктаан кинилэр ошибкаларын тустан уонна постоянно ыга сылдьан уонна кинилэргэ тыынар уонна анньынар возможноһы биэрбэккэ барытын блоктуу сылдьаммыт тустууну туоса блин ити тустууну туруора сылдьабыт оҕолорго уонна ити тустуу тула үлэлээтэхпитинэ личный тренерин кытта үлэлээн уонна бу улуустарга эмиэ буолар сбордарга эмиэ постоянно ити туохтары ити ыган тустууну куруук киллэрэбин буолар сбордарбар эмиэ ону туруорабын оннуттан бу кыдьык ыган тустуу уонна сыстан тустуу бу биһиэхэ барар тустуу диэн мин, мин өйдүүбүн. Сөп, ону элбэх туох наада дии холобура Россия лидердэрин кытта холобура сүүмэрдиир дьарыктар элбэх күрэхтэһии дии ити бэйэн билитэн этэрин ити холобура элбэхтэ сборга сылдьыы туох ити в основном психологическай өттүтүгэр оҕону элбэҕи биэрэр дии саныыбын тоҕо оҕо бииргэ кинилэри кытта сылдьан эрчиллэн дьарыктанан. Кинилэр били бээлэринтэн бу ыраах олорор булахпыт центральная Россияттан улиһин били психологическай өттүлэригэр бээлэригин туруоруналларыгар итинник улахан толчогу берер диэн ылын уонна биир поездканан хаста выездка хаста курахтыга стартаан кэли ити оҕоҕон бернаһа берер дьэ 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 ити ити баар аха онуттан химиттан местебитер үлэ эмиэ беспрерывно быстыбакка бара турара наада тойоххына биһи холобура сборга хадьыр буоллахпытына бу үһүс нүөмэрдэр бит холобура төрдүс нүөмэрдэрбит постоянно эмиэ бу улуустарынан зоналарынан бу бээлэрэ бөлөхтөһөннөр эмиэ улуустарга сбордар тэриллиэхтэрин наада уонна быйылгаттан былырыыҥҥаттан биһиги Хаҥаласка Геремневтэ күрэхтэһиилэртэн саҕаламмыт резервнэй возраст тэҥҥэ эмиэ республика ыытан турабыт. Вот ол республика кыттыбыт былырыын 11, 12 сыллаах олор кыттыбыттара. Былыр быйыл 12, 13 сыллаах олор кыттахтара. Онно резервнэй возрастка. Онно кинилэри көрөммүт эмиэ түмэн сбордуур баҕалаахпыт. Билигин пока бу на базе триумфа оҕолор каникул бириэмэтигэр дьиэлэриттэн, дьонноруттан кэлэн дьарыктана сылдьаллар. Онтон кэлин өссө биһиги кинилэри өссө маннык барыларын бииргэ мунньан сбордаан бу талааннаах оҕолор эрдэттэн выявляйдаан уонна кинилэр тулуйаатахпытына бу 16 саастарыгар дылы 18 саастарыгар дылы хайаан даҕаны Россия лидерин иитиэхпит. Уонна ити тус тренердэр диэтин дии тус тренердэртэ хитимнээх үлэ барар диэтин онтон бу холобура хоту сытар улуустар бааллар диини хаамай талааннаах оҕолор эмиэ этэргэллин үчүлэ тахсамар олоктар эмиэ хаталлар булла ол онно эмиэ холобура үлэ барар дуо хэп онно эбэтэр буллаана бу ким буларынан диэби курдук хайдах барар дуо мин былырын былырын буолар не былырын Верханскайга баран кэлбитим Верханскайга Эбээн Бытантайга Малая Академия наук чэрчитинэн бараммыт бу сбордары мастер-класстары ыытаммыт уонна бу талааннаах оҕолору выявляйдааммыт элбэх тестированиелары ыыппыппыт Вот, онуттан онно эмиэ мессетер филиаллар, тренердэр эмиэ үлэлии сылдьаллар. Вот, онуттан туох өттүтүгэр бу оҕону хабан ылыы өттүтүгэр кинилэргэ бээлэригэр эмиэ инник зонанан хотугу зона түмсүүтүн сбора эбиһэт наада диэммин бэлиэтиибин. Ити төрдүс, бэһис, алтыс класс оҕолорго, онтон манна алтыс, сэттис класс оҕолортон алтыстан, иин класстан кинилэр манна центральный бу куоракка, улуустарга ыыталлар. Вот, онуттан быйылгаттан бу зона диэнинэн киллэрдэхпитинэ биһи хайатар даҕаны ити тугун хабыахпыт уонна бу хотуттан кэлэр оҕолор зараз биирдэ кэлэн эмиэ бу биһиги куорат эркин уонна бу Дальний Восток Россия эркин бу чугас куораттарынан баран күрэхтэһэр туохтарынан календарынан былаан оҥоһуллубута кинилэргэ март ыйга выездной күрэхтэһиилэр элбэх буолуохтаах ити именно 12-13 сыллаах оҕолорго уонна билигин бу хотуттан кэлэннэр эмиэ триумф кэмэ эрчиллэ сылдьаллар. Вот бу сааскы каникуллар биһи сөпкө туһанаммыт бу март ыйдааҕы кинилэр маршруттарын, кинилэр отбордарын, сбордарын барытын бу биир иһэрэр каникулларын хабаммыт оҥоруохтаахпыт. Ону булана ким кими көстүбүтүн былырыын Георгий Кичкин бар дии. Георгий Кичкин Амма бөҕөһө Азия оҕолоро Арман Дмитриев турнирдарын кыайыылаах кыайыылаахтара буолла дии. Кини була Булуҥҥа үлэлиир дии. Билин үлэлиирэ дуу Кэлин уолу тустан бүппүтүн кэннэ олох хайаҕакка дьабын. Былырыын ити Аммаҕа эбэтүҥҥэ күрэхтэһии буолбута. Ол онно кинини көрсүбүтүм. Онно Булуҥҥа тиийэн үлэлии дьабын диэбитэ. Онно хас да буола хаалбыт этэ. Ол оҕолоро үчүгэй баатык туста бары кыйталаабыттара. Ону эппитэ. Булуҥҥа үчүгэй баа оҕолор бааллар диэбитэ. Онно бу еспит иин аҕыйах буолан Инне холобура биһиги конечно эти хоту улуустар географически ыраах уонна суол ис туга арыый мөлтөх буолан кинилэр хас күрэхтэһэ барда кэлбэттэр. Ол иһин биһиги бу хоту улуустар тренердар мненияларын истэммит бу 12-13 сыллаах ол ата ровно төрдүс бэһис алтыс класс оҕолоро кэлэн биир поездканы ороннор сбордуналарын тэрийэллэр сбордар буолалларын күрэхтэһиилэр элбэх күрэхтэһиилэр буолалларын тэрийиэхтээхпит. Онтон календарный былааннарын уже барытын тарҕатылыктаахпыт бу күннэргэ. Эти кыраһаастаах оҕолор кэннэрин, а так 16-лары 16-лары кэннэрин тарҕаппыппыт. Билим бу резервный возраст диэҥҥэ ол ону күүскэ внимание ураммыт үлэлии сылдьабыт. Ол иһин холобура ити география кэҥээтэҕинэ, конкуренция улааттаҕына ити этэргэ дылы үчүгэй уолаттар тахсаллар булла. Оннуга. Дии, онон онон дьэ үчүгэй хабааннаахтык үлэлээтэххитинэ дьэ этэргэ дылы үтүө түмүктээх буолуоҕа. Дьэ онон бүтүн Эдэр тренердэр кэлбиттэрэ биһиэхэ туох буллаҕа дии. Сэргэхсийии уонна оттон туох буллаҕа аныгы көрүүлээх бэйэҕэ тустаһа дьибит уолаттар буллаххыт дии. Бу аныгы этэргэл тустууга этэргэл аныгы тустууну эккитинэн хааҥҥытынан билбит дьоннор булаххыт дии. Ол иһин буллана инник эмиэ баран иһиэхтээх булла дии. Барыта дии. Этэргэл кэм кэрдии тэтиминэн диэбит курдук. Онто химир аҕаастаах тренер Ону кинилэр хайаан да наадалар. Кинилэр хайаан да Этэргэ дылы хаахха уктаһа дьон сүбэлэтиэххэ наада буолар. Кинилэртэн кинилэр эмиэ маннык кинилэр кинилэр эппит тохторун санааларын, кинилэр тылларын истэммит, бэйэбит эмиэ бу олоххо киллэриммит кинилэртэн биһиэми ылдыбыттан бу хэп буолар диэн буолбатах. Бу барыта биир совокупнай Онно биир үлэ буоллаҕа дии. Холобура биһи бу оҕолорго результат диэн буолбакка хайра оҕону эмиэ харыстаан холобура яһан түһэртэриттэн туохтан харыстаан эмиэ улахан дьоҥҥо эмиэ доведи гынахпытын наада. Холостол бу сорукпут биһиэнэттэн бу саха тустууттан саха оҕото саха киһитэ олимпийскай медали ылара буоллаҕа дии. Оннук. Иһики холобура бу эдэр тустууктар, бу эдэр тренердэр ыллыгыт даҕаны бартын кыайан бабаакы була. Ол иһин булана холору буспу хаппыт этэргэ отучча сыл үлэлээбит тренердэр иһин биир баа буолуохтарына аттыгытыгар. Баар туора сыа-халты буларына кинилэр баай опыттарын туһанан эмиэ эһиги үүнэн сайдан иһиэхтээх буолла. Кэллигит даҕаны ол барытын билэр буолбакка буолла. Иһин биир опыт атастаһыыта диэн баар буоллаҕа дии. Преемственность поколений диэн үчүгэй эттэххэ. Ол иһин был бу оҕолору элбэх оҕону маассабаста халаммыт, бу талааннары буламмыт, элбэх оҕону биһи травмалаабакка тустууттан хал булбатах, хараҕа уоттаах, баҕалаах оҕону биһиги молодежка, то молодежтан улахан дьоҥҥо таарыктаахпыт сүрүн сылбыт оннук уоннаттан бу 16 саастарыгар Россияҕа лидердиэхтээхпит. Уонна иһики булан бу эдэрдэр сүрүн сыалгыт диэн хаҥа хүрээне киллэрии буллаа. Хаҥаны бэйэҕит көрүүгүтүн холобура уруккунан олорбокко хим бир хаҥаны киллэрэн иэхтээххит. Оччоҕо биирдэ хайдабыт. Холор биир иһигэ тэпсэҥнии турдахпытына Хин бир хайдыы суох буолар. Билигин тоҕо диэтэр спорт холоро 30 сыл анараа түтүөр онно билигин олох атын. Күнтэн түүн медицина да хайдан иһэр, методика да хайдан иһэр, онно булана иһи холобура хоҕуруу дьаҥыт, холобура аан дойду тренердэрин кытта эмиэ маннык опыт атастаһа манна аҕалан киллэрэн иһиэхтээх, олоххо киллэриэхтээх. Оччоҕо биирдэ хайдабыт. Аха, сөп. Уонна бу холобура штабкар хас киһи баарый? Холобура хас киһи буолан үлэлиигитий? Бу сылын ахсын сборная команда мин 16 аастарыгар дылы былырыыҥҥы сборная команда формированиета этэр буоллахпына биһиги дети Азии бэлэмниибитигэр Николай Григорьевич Яковлев Виталий Валерьевич Каракин Чурапчыдааҕы олимпиецпыт вот Иван Елисеевич Бүлүүбүскэй Мэҥэ Хаҥаластан вот Романов Владимир Викторович Хаҥаластан мин уонна биһиэхэ бу сборнай командабытыгар эмиэ Иннокентьев Андрей Валерьевич бу туох сборнай команда кэннигэр эмиэ биһи командабытыгар киирэн тэҥҥэ үлэлэсиһэн үчүгэй үлэлээппит бу биир сыл балтараа сыл курдук дети Азии бэлэмнэнэрбитигэр оннуттан Сибисеп Дьулустан Николаевич вот уонна Испан Петрович Сибисеп вот Данила Вячеслав Иванович буоламмыт үчүгэй баҕайытык үлэлээммит сборнай команда оҕолорун бу Дети Азии бэлэмнээһиҥҥэ уонна бу 16-ларыттан 16 саастарыгар дылы переходтуурга оннук үчүгэй баҕайы үлэлээммит. Быйыл дьэ Россияны кэтиһибит дьэ Россиябыт ханна буоларый? Быйыл Россия Орелга буолар. Орелга буолар дии. Онтон 16 аастарыгар дылы 16 аастарыгар дылы Красноярскайга буолар. Красноярск ээ бэй чугас бэттэх. Бэттэх буолар. Хаһан буолар ити? Бу туох киэнэ майга уонна майга уонна апрельга буолар. Ээ хас. Хас буолар. Барыта утуһуу буолаллар эбит дии улахан дьону кытта. Онон буолла. Сылын ахсын били бу предолимпийскай сылга холобура 24 сылга били январга айын буолар этэ. Былырын январга буолбута. Онтон февральга быйыл арыы маннык биирдэ ыйар саҕарыйан бирдэ. Бэлэмнэнэргэ бириэмэ баар эбит. Баар аха. Чакатаатын олох. Бу күннэргэ кадеттарга республика сборной командатын сборной команда сборнайын сбора буолуоҕа. Училище Олимпийского резерва аҕыс тоҕус сыллаахтарга онуттан тиэммит сборнаҕа сылдьабыт. Кузьма кылгастык дьэ тустуу хэҥэрээчилэригэр кылгастык баҕанаан. Тун тустууну таптаан оҕолоргутун тустууга биэрин. Оннуттан биһигиттэн биһиги эһигитини подведение гыммакка достойно үрдөхпүт көтөхпүт. Оннуттан хайан хайатар даҕаны бу оҕолортон хаалан улахан дьоҥҥо дылы олимпийскай медаль кэлэрин курдук бары бииргэ үлүөххэ хамсыахха диэмин ыҥырабын. Сөп, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, дьэ, бу курдук доҕоттор, дьэ, хастааппыт, бу тренерскэй хастааппыт этэргэ дылы сылын ахсын этэргэ саҥардыллан иһэр, ол курдук волонталаргар дылы Вячеслав Данилов, дьэ, уонаҕастаргар дылы Кузьма Сипсев, эдэрдэргэ Василий Неустроев, дьэ, уонна улахан дьоҥҥо Вадим Семенов билигин тренердии дьалар. Барыта эдэр тренердэр доҕоттор. Онон буллаҕына бу хастаапка биһиги тренердэрбитигэр ситиһиини баҕарабыт, олох кинилэртэн барыта тутулуктаах. Онон дьэ бары бииргэ биир сутурук буолаҥҥыт этэргэ үллээтэххитинэ, оны үүнэн сайдан истэххитинэ дьэ биһиэхэ хайаан даҕаны олимпийскай мэтээл кэлиэ диэммит эрэнэбит. Кузьма оттон эйиэхэ тус олоххор уонна оттон үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Уонна ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал олох. Барҕа махтал. Быйыл 2025 сылга бастакынан кэлбит эмиэ ити үчүгэй диэн туох тиһаны хахадара ханаатым элбиккэр. Онуттан дальше оттон курдук Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, манан эфирбит түмүктэнэр. Хас чэппиэр ахсын тайм-аут бириини көтүтүмэн, чөл доруобай болун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.